Ama şimdi şu manifesti güya linçlediğim videoya genel yorumları göstereceğim. Onları seslendireceğim. Yani maşallah bir sakin olun. 30 tane yorum gelmiş. Aynı şey değil. Daha çok benzer şeyler var. Bu normal. Yani ama ben daha çok benzer şeyleri koymak istemedim. Bu dansların hepsinin adları var. S, K, Z, Y. Özel falan değil. Benzemiyorlar bile. 2 tane lütfen işareti. Getiriyorum. 4 tane Gülen Suat, 4 tane Talip. Yani umarım o emojileri İrem olarak koymuşsundur. Alakası yok. 2 tane lütfen işareti. Alakası sıfır. Tamam. Kanka ne bu manifest ne yapacağız? Alt tarafı saygı arayan birkaç kız bırakın müzik çıkarsın. Ben de taktınız kafayı. Yani ben manifeste kafayı takacağıma kendimi öldürürüm daha iyi. Kanka biliyorsun değil mi kaligrafi kızı özlemi ayrıca bunlar dans tarzı dünyanın birçok yerinde bunun benzerini hatta aynılarını görebilirsin. Bu kadar da abartmayın ya. Stay. Parantez. Yani ben bunu abartmıyorum. Sadece hareketlerinin benzediğini söyledim yorumda da yani yanıtımda da söylediğim gibi. Ve şunu söylemek gerekirse bence koreografi kızlar belirlemiyorsa bu daha kötü bir şey ama neyse. Dansa gittiği kızlar belirlemiyor. Sorun kızlarda değil. Yani ben zaten videoda illa kızlar işte aynısını yapmış, onlar belirlemiş koreografi falan demedim. Linçleyeceksin ama ben yine de yazacağım. Stay ve Manifa'nın bu hareketleri kızlar seçmiyor ve bu hareketler sadece Stray Kids'e ait değil. Aynı jeneraatları gibi her şekilde linçleyecek yer arıyorsunuz. Cidden abarttınız. Yani şöyle bir manifestin ne yaptığı gerçekten umurumda değil. Linçleyecek yer falan da aramıyorum. Abartmadım da. Ama eğer hareketlerin aynılarını yaparlarsa onlar belirlediyse ya da belirlemediyse zaten özellikle kızlara laf etmedim. Yani eğer hareketin aynılarını yaparlarsa ben de videosunu yaparım. Yeter AMQ. Öncelikle senin yeter demenle olmuyor. İkincisi de Yetmez. ve bu beyin yoksulcu insanın yorumlarına, yanıtlarına o kadar çok güldüm ki. Yani çok komikti. Ciddiye alamadım hiçbirini. Neyse burada mal şeyler yazmış işte. İşte bilmiyorum işte mal şeyler yazmış. Gerçekten anlamadım hiçbirini. Diğer yanıtlarına geçelim. Onlarda daha çok konuşacağım. Şimdi bir tane yanıtında demiş ki işte biz bununla yazışıyoruz. Toksik değilim işte halinden mutluyum falan demiş. Anlamazsın eşit seviyede değiliz demiş. Evet eşit seviyede değiliz ben senden üstünüm. Sonra işte demiş ki ülkende gurur duymuyorsan yallah falan demiş de manifesti savunmuyorum diye ülkemi sevmiyorum anlamına gelmiyor tamam mı? Bunu ilk önce bir o beyin olmayan kafana sok. Ve benim şöyle bir şey demem gerekiyor. Bir tane daha videomda belirtmişim hatta. Yani YouTube kitlesi gerçekten iğrenç. Yani gerçekten. Ve şöyle bir şey var. Kendi idollerine laf edilince olay haklı olsa bile kuduruyorlar. Kendi idollerine kötü bir şey yapsalar bile savunuyorlar yani. İğrençsiniz.